Baanv khat khatna ni nting thau e tiki sai thu kanei ntinglou khou kalam thu neihloumei tuang service di the, aniu tuang minister rui na sa kamei kumna chamdanv the ni. Gau khou. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Ravguangc hymdaihmei sw kan e thu meic gaymei nzianlouna dungc ka. Muhzwng Samuel ganv khou tei kaniw rui na Ebenezer ntauh hei suam thau the na kum sa e. Mi tei tabui kumhmei tuang cho tw e thei, stone of help, nkhaloumei tuang tau twna kum sa e. Ravguangc ta ningtowmei, Israelmei nunc ta Ravguangc rui na nkhalou e twmei tei ningtowmei tuang tau the twna suamloupui tuang e tw e. Kum thena arammei thu Ravguangc rui na nkhaloumei rammei the. Neihlana bam ni the. Mi tuang latkaeng, Ebenezer tw bammei tuang latkaeng hei kandih kabam guayna khou nai the. School zanc swna ni nai, church zanc swna ni nai, arammei na ram mak khe. Kandih kabam guayna khou mi hei nam zanc swna ni nai the. Kumna mpeyna khat tanoh kamei tuang zanc, victory, rih ngammei tuang zanc the na kum sa e. Mi kiu thu Ravguangc rui na nkhaloumei, Ravguangc rui na gakloumei, mi tuang taanv hei talou tibi zaeng khou rui na Ebenezer twna sa bammei hei ntauh suam thauloupui tuang the twna kum sa e. Nangniw ni sa bam kan de, nangniw ni sw bam kan the, arammei guay ni. Ai thu seina rui na ro bam tin de, kum zat ki nangniw thu chu katup ma ni bam kan the twna ning e. Mi thu rih ngammei tuang the twna kumna sapui tuang the. Kum thena arammei thu neihlouna bam tho, nchunzaenghna bam tho, Ravguangc ta thuanc kuna bam tho, arammei khang hei Ravguangc rui na nkhalou ding the, taanv daihmei talou the, kummei zaeng khou rui arammei guay thu neihla ni ni the twmei kumna salou ni pi tuang the. Sa e RBCC twna sa bammei, Ruangmei Baptist Churches Council twna sa bammei tuang phuam hei thowkumhmei rui thu hei thu Bible khou mak ke twna sa bammei ni nai e. Kum zat ki Acts chapter 15 khou tei zauc pui the, kandih kaguayna tuang kariu lana Christianmei tuang doctrine hei kasiamh pat pi tuang the. Kumna tat la khou ni twmei tei, kumna meic gaymei nchamna, Nruangmei guay, Christianmei guay kumna tat la khou ni twmei hei dinglou tuang the. Nruangmei na ram mak ge. Manipurmei guay, MBC nai the, CBC NEI nai the, kumlana Asia Baptist Federation twmei ni nai, thei kum tei ai talou the Malaysia khou foreign thangc tei. Kumna mi tuang group khou tei ni ani ta kazauhlou e. Aniu thu pang pang kaniw tuang lam tei sa mak khe, kum zat ki kaniw hei kandih kaguayna kapaek duak khou billion panguhmei members, maansei billion panguhmei khou tei Ravguangc lat hei sanduak khang sw pi tuang e twna sa e. Kaniw khou tei ni women tuang phuam ni nai, men tuang ni the, youth tuang phuam ni the, mission tuang phuam ni the, kumna naina kaniw taanc suina taanc bam e. Kuala Lumpur Baptist Church twmei hei Malaysia tuang kanung the, mi tuang bam khou tei taloumei ganv khou mpeyna kha swchuina salou ding e, church hei daina salou the, aram Emmanuel Baptist Church hei tei suang sini daimei mat puni ni, kumna saloumei khou tei rui na, pat dat lana, church kummei tau arammei, di daw hei, chanei daw nai, khoutei pastor nunc guay ni guang the, hala khou rui na association tuang leaders nunc guay ni guang the, kumna missionary nunc guay ni guang the, kumna baihbaihmei department azuh guay guang tina, aniu tei class hei, kumna room akhat akhat khou tei lou pi tuang ding the. Swchuina salou ding the, kumna mi tuang program khang tei, karamhmei church rui na, lak ruh ching ringu hei tiilou dat ding e. Aniu Indiamei tuang syan khou value tei sa pui the. Kumna mi rammei thu RBCC tuang program nai the tw e the, RBCC khang syan ni tiilou dat, siamruai ni swlou dat twna bam ding he si. Ai thay guay khang RBCC ta sa tin the. Kumna taanc suina taanc bam boi. Kummei zaeng khou rui aniu ni sei Ravguangc tuang taanv taancna the bam thu, kumna thu sw bam ning the ki, mi rammei ruina taancna bammei tei thu aniu ni khatna sini talou mak ding e. Kumna arammei khou rui ni gaymei tei how pat khang, arammei, aram Thinggaw Ebenezer Baptist Church sei ruina RBCC tuang gaymei tei lungclian pat diu khang, arammei tuang aniu taw nac nunc guay khou rui, aniu tuang church member khou ruina, RBCC tuang executive secretary, general secretary ni the, kumlana taw hei babaihmei workers nunc guay ni sa pat khang tei, sei ruina kalum kahow thau khang tei, sa towlou ni pui tuang the. Kumna arammei khou ruina missionary gayna ndiu pat khang, kumlana arammei hei service swmei ni gayna pat khang, sei e, huayney ni the sei zingbangc hei. Officer nunc tei ruina, tikou lak khat, lak nai, lak thumh tu e thei thu kaniw, tikou ching ringu tiipat tini kaniw khang wat pui tuang nai dam mak khe, lak khat tiipat tini kaniw khang wat dam mak khe, kum zat ki kaniw thu mbu hei hei thau kani tuang ni the. Kum zaeng khou rui officer gayna sa pat khang, IAS officer gayna sa pat khang, missionary gayna sa pat khang, aniu sei zingbangc hei huayney nina the. Mi khang tei nangniw ni nangniw lung khou tei kumna chamdanvna bam tho. Kumna RBCC tw bammei hei aram Thinggaw nammei ruina linglou pui tuang ni the. Nruangmei kaguayna kariu lana linglou pui tuang ni the. Aniu pupouc nunc guay, tarey kamei nunc guay ruina linglou pui tuang ni the. Kum zaeng khou rui RBCC ta thu zaeng khatna sini khatlou gay mak khe, sa kasilou gay mak khe, mi phaan tei aniu ruina full support sw chuyna swlou khang RBCC tei a. Hei thu aniu tuang ning khe, aniu rui nkhavlou mak ge the nuh mak ding khe, apu apouc ruina lingloumei tuang phuam e twmei hei ninglouna full support sw chuyna swlou ni the. Kumna kaniw ruina aniu khou collect sw bammei katinna de, arammei khou ni sei recognize swlou kan thena, sei kum kiu thu, tari kan the king kun thu suai mak nga, allotment hei ni guang puni the, kum pui the, thowkumhmei church thu, tika ching khat tiilou ni the tu ti the, ching nai tiiloumei ni nai ding e, thowkumhmei kiu thu tin tang makmei ni nai de tiki, kumna kaniw ruina damclouloumei tei, Ravguangc ruina suaihiamlou puni de, kum zaeng khou ruina, arammei ni tichuyna tiilou o phaan hei. Ani aram Emmanuel Baptist Church khou pastor swmei ganv khou e, kungsina sw e, phaan hei, kum tina, tabui kumhmei the ganv chona kaniw ruina, deacon nunc guay ruina phianna bam mak e. Pastor khang khou tulop tii mak sini RBCC khang thu tiilou ni the. Kaniw khang khou tii mak tu nuh mak ge. Ai tu nimei phaan kaniw tu kan diu, akhang tii nimei phaan tei, pastor khang tulop tii nimei phaan tei, RBCC khang tiilou ti thona, ai kumna sa tuang the. Kum tiki, ganvsw ganvdaih nunc guay ruina, RBCC khang tei ni tichuyna tiilou the, ai ni atuang pe hei, pastor sw rap khat rui thau lana, diu khatna sini mak ding the. Aniu thu, tarik tamruh bu e the, tarik tamruh nungc lou the tulop hei. Tarik tamruhna khat nungc bu lou e the, tarik tamruhna khat nungc lou ding the. Kumna Ravguangc ruina suaihiamlou the, RBCC khang tii patmei thu, Ravguangc khang tii pat pui tuang de. Kumna maansei khang tii tuang ra mak ge. Kumna arammei ni lungcsi kazanc ni tuang e, kum zak ki mbuna daic thau puni tuang ni the. Mi hei aniu kandih kaguayna khou zanc chalou pui tuang he sa e aniu ta tithaylou bammei hei. RBCC khou ni church hei zu nai the, members, baptized member hei zu nai the twmei khou ta arammei church ni kazauh puni tuang the, kandih kaguayna tuang Christian pang khou ta kazauh puni the, kum zaeng khou rui. Mi tuang taanv nei nthukmei e, lungc gutna aniu RBCC tei ni support sw chuyna swlou pu o twmei hei abiak thaeng rui ni zaenghuay pui tuang the. Kumna sei hei arammei rui khatnina RBCC rui lui makmei ta ni kauloumei lungc khou arammei khuay lat gayna ni salou ni the, kum zat ki duina kha sei zingbangc hei salou ni the twna alungning khou ning the. Kum zat ki sa thau makmei hu khou tei mi tuang bangc kandih khuay church daic liangmei ni nai, Mi hei 1973 khou ruina kahaw thau tuang de tu e. Aram Emmanuel Baptist Church hei 1972 khou ruina kahaw tuang na. Kum zat ki kaniw thu tingkum akhat rui nian ding e. Kumna David Yonggi Cho tw bammeipu ruina, Koreameipu ruina kasian thau tuang he tu e, 1973 khou tei. Kumna katumna dai thau tuang si, hei tuang church sa. Kaniw tuang members hei lak tachat chingriak chanei the tu e. Mi hei Full Gospel Church twna ni sa the. Yoido Full Gospel Church tw bammei kabam zanc tei ni kaniw ruina haplou de tina re. Kumna hei Yonggi Cho hei thu thei kan the. Kum tina kaphaan swna ni tau thu lou dana bam the. Kumna mipu hei thei kan sini baihmei ruina ni nsin dat lana bam the. Yanghee Lee tw bammeipu ruina kumna nsin dat bam the. Kumlana kaniw hei pastor hei phay pangu nchuina charuk hei nai e tu e. Kumna pastor ni gayna nai the, kumlana kaniw members ni gayna nai the. Kumna church hei daina bammei tuang the. Aniu Nruangmei guayna sini church khatna khou kum bam nuhmei tuang di the. Kum zaeng khou rui aniu kariu suina kariu ni the. Aniu Nruangmei guay ni Ravguangc hym khang kariu lana swchuina sw bam khang tei ni kumna arammei church khou kumna salou ni pi tuang the. Gay the kummei thei, Ebenezer tw bammei hei Hebrew tuang lat re tu e. Eben, Eben Ha Ye, Hazer, Hazer twna sa bammei Hebrew lat the tu e. Mi tuang kabah kathu Stone of Help. Nkhaloumei tuang tau. Tau hei aniu New Testament khou sa pui thei, Poubauhmei Jisu Khrista hei tau dai the twna kumna sa the. Kumna Peter hei ntauh the twna kumna sa e. Peter tw bammei ta. Heikumna mi hei, sa e arammei ruina phuaklou bammei, tu kum zaeng khou rui cho twmei ai ni thay mak ge. Ai nangniw ningmei tei ni sa tang ngam pala ge kum sini, ai ni katinna kha, zauloumei lungc khou, kumna sa towlou ni the. Mi hei sa kanmei tei kumna Israelmei nunc ruina Palestinemei ta rih ngamloumei ganv khou Samuel ruina kalwmlou lana, mi tuang tau hei Israelmei ruina suam thaulou pi tuang the. Mi kiu thu rih ngammei tuang tau, rih swmei ganv khou tei ngammei tuang the, twna kum sa e. Kumlana mi tuang kabah nthangmei thu charynmei, taanvdaihmei taloumei, khatnina rih ngamloumei tuang, khatnina Ravguangc ruina aniu khou lwmnuhmei swna nkhaloumei, khatnina pumtan tiiloumei, kumna rih swmei ganv khou tei Ravguangc kazauhloumei, kummei zaeng khou ruina rih ngam pi tuang e. Kumlana ryanramei ganv khou tei kamei ruina bam chamna nkhalou e, twna kumna sa e. Mi tuang kabah nthangmei ta, kumlana transform swmei, kalaihmei, twna ni kumna sa the. Kumna sa hei, kaithan ni kulou kan the, kumna pastor ni suamlou kan the, church ni recognize swlou kan the, kummei tei thu arammei ni kalai ni the, mi tuang bam khou bammei guay, mi tuang church lung khou tau guangmei guay thu aniu meic gaymei kalai nina the. Transform sw ni the, bai ni the, aniu tuang panty hei kalai dat nina the. Rih ngammei tuang panty khou aniu hei lung nina the, twmei kum salou ni pi tuang e. Stone of help, ramh mak ge thei rock of help, nkhaloumei tuang tau dai. Poubauhmei Jisu Khrista khou guang e the thu, aniu tei hei kamei rui nang nkhalou puni the. Ebenezer, ai suam thau the twna lu ruina tau swan kamei ta. Hei tei, aniu tuang panty khou Ebenezer twna tau suamloumei hei aniu tuang lungning khou ta Jisu Khrista ruc khou ani kai sw the twmei hei meic gaymei rui na kumna kakhan ni the. Jisu Khrista rui na ata nkhavlou puni the, Ravguangc rui nkhavlou puni the, ata nzianlou puni the twmei aniu lungning khou tei kumna loulou ni the. Sa e aniu tuang panty ni kagualou dat ni the. Ntumei khatni nganvmei hei Ravguangc rui na zay kariulou kan the, nowpu khang. Ganv khat na rui sini, maansei khat na rui sini tii ntamv dat mak kan ni tho twna, kamei rui ni nowkau nowloumei ganv khou tei kumna salou pi tuang the. Kum thena, mi tei kumna aniu lwmloumei guay thu Jisu Khrista now the. Jisu Khrista aniu gaanv the. Kumlana aniu hei kanow the. Zaeng ni khat nungc kiu tingkauh thangc lauziu nac now suanmei bam khou tei aniu guang puni the. Nthanna aniu lung ni the. Gaanv khang ntumei tei rui na kakaipui sw nimei tei rui kapumc nthanna bammei tei kumna, machunmei naimei tei kumna aniu Poubauhmei Jisu Khrista tei ni aniu gaanv khang aniu loulou lana, neihlouna Khristian tuang panty hei kumna takai ni the. Kummei zaeng khou rui na Ravguangc rui na saloumei tuang lat hei aniu amuh dat mak khang athei lay kaluailou pw tho ryanramei sini. Hebrew 13 tuang 5. Ai nang ta mpatlou lak ge. Ai nang ta ganv ruhlou lak ge, twna Ravguangc rui sa e. Mi latkaeng hei nangniw meic gaymei amuh dat mak khang sw tho. Mi kiu thu, Ravguangc rui na nangniw ta neih khatna sini ganv pat dat ni tuang ramh mak khe ta. Kumlana, nang ta ganv ruhlou lak khe, nang rana ta ganvlou dat lak khe, kaganv kathuic arammei tei hei bam cham tan talou puni the, nang ta bam cham tan talou puni the twmei sa e, amuhlou pw rui tho twmei kum salou ni e.